Guvernu s'oponit a finantziària. Su Cunsillu de is Ministrus s'est postu contras a sa lei de sa Regioni Sardìnnia, sa nùmeru cincu de s'ùndixi de su mesi 'e abrili duamilla-e-sexi, sa chi narat Disponimentus po sa formatzioni de su bilàntziu de prebisura po s'annu duamilla-e-sexi e po is annus duamilla-e-sexi duamilla-e-dexiotu. Ddu furriat nodiu unu comunicau de sa Presidèntzia de su Cunsillu. Sa sceda ndi dd'ant bogada ca una norma chi pertocat is làcanas de sa posta in atu a fortza asuba is summas destinadas a ndi pesai obras pùblicas delegadas de sa Regioni pertocat finas a matèrias de cumpetèntzia de su Stadu. Àteras normas chi tenint in contu de ndi bogai su regimi de demàniu e chi funt postas in atu sena pranificada cumpartzia cun is òrganus de Stadu, abusant de s'artìculu centudexaseti de sa Costitutzioni inderetadas a s'amparu de su paesàgiu. Francu sa norma asuba 'e sa classificada de terrenus po impreu tzìvicu, asuba is chi ant a fai sprìculu tènnicus, cumenti a s'assessori a sa programada Raffaeli Paci, asuba 'e is àteras partis de sa finantziària chi est in contras a su guvernu, teneus sa duda chi podessit acontessi, sa Giunta at a detzidi e ita fai. Santu Antiogu est s'obra de pagu profetu. Po fraigai su ponti de Sant'Antiogu Caleseda serbit unu muntoni 'e dinai, dinai chi po immoi no est a disponimentu, afrimat su cunsilleri regionali de Forza Italia, Niàtziu Locci, aici cumenti scìpiu de sa progetada po su ponti nou chi at a aunì Isuledda a sa terra manna. Is arresursas chi ddoi funt in càscia de su Pranu Sulcis, difatis, funt po su lotu unu, po su ponti nou, sceti e no po su lotu dus, sa bia chi at a ingiriai su ponti, e duncas su progetu si firmat a mitadi. In sustàntzia, chini at a binci sa gara de apaltu po ponni in atu su traballu, aiat a depi abetai chi finantzint sa suma chi abisòngiat. Sa bisura de prus importu, perou, sighit Locci, est chi seus fueddendi de unu progetu bèciu meda bogau candu s'assuntu sotziali, econòmicu e ambientali fiat totu un'àtera cosa. Fiat insuma su frutu de is abisòngius de insaras chi oi no arrespundint prus a is abisòngius berdaderus de is comunidadis imboddicadas, est a nai de Santu Antiogu e de Caleseda. Duncas, serrat su rapresentanti fortzista, no cumprendu cali siat s'arrexoni po sa chi sighit proponendi un'infrastrutura chi no tenit perunu profetu. Nemus bolit arrefudai su dinai de su Pranu Sulcis, custu parrit craru, o su Ponti Nou, Perou creu chi ddo apat abisòngiu de arrexonai asuba 'e s'abisòngiu de fraigai una strutura sìmbili chi no serbit a nisciunus. Traballadoris e impreu. Sa Giunta regionali dromit sonnu trancuillu intamis chi a foras de su palàtziu sa crisi si spainat. Is polìticas po su traballu propagandadas che a flexicurity e welfare to work presentadas de s'assessori a su traballu che a mexina po dònnia mali e poi dibatas sena acabu de s'ìsola Non nd'ant bogau perunu frutu. Sena unu cuntrollu e una programada atentas, custus progetus abarrant solutzionis temporàneas sceti, in gradu de agiudai in atopu de crisi manna e chi, a sa bìncida issoru, si torrat a mostai in totu sa graesa sua. No arresorvint dibatas e prus pagu puru serbint a pranificai e programai is servìtzius a mèdiu e longu tèrmini. Sa denùntzia ndi lompit oi de Fàbiu Enne, secretàriu generali Ust Cisla e Marcu Mele, secretàriu de sa Felsa Cisla. A custu atopu de dudas regionalis si sumat sa descapassidadi de is comunus a fai parti is cantieris nous e is progetus finantziaus. Cantieris nàscius po donai decoru e seguresa a scolas, bias e situs in stadu de abbandonu e degradu. Intamis chi sa Regioni e is amministratzionis comunalis si nci ghetant de pala in coddu is arresponsabilidadis s'unu cun s'atru, in s'interis chi is obreris strecaus de is deudas non funt in gradu de assegurai unu pastu intreu a is fillus. Un'atra borta serrat Fabiu Enne e Marcu Mele, seus prontus a ndi pesai barricadas e a sustenni traballadoris e famìlias chi bivint in unu logu mali pigau che a su nostu. Proponimentu de lei po su logu, de sa promòvida a s'arrespetu de s'ambienti, de s'avaloru de is fainas produsidoras in is logus prus arretiraus, a bisuras noas po su traballu, intentus a is chi podeus lompi cun sa normativa asuba 'e sa ghetada innantis de is fainas produsidoras turìsticas e sportivas in lagus e digas. Unu progetu, spricat su cabugrupu de s'UDC in Cuntzillu regionali Giuanni Luisu Rubiu, chi est parti de su patrimòniu mannu de Sardìnnia, de sa banda arrius e acuafirmas. Unu sistema in gradu de torrai sùlidu a is fainas econòmicas de is cussòrgias internas, su Lago Omodeo, sa diga de Tratalias, su sistema de is grutas de Santu Giuanni, su Flumendosa, sa mitza de su Gologone de Oliena, arrapresentant ocasioni de crescimentu po sa Sardìnnia in is bandas turìstica e sportiva. Su proponimentu partit de sa possibilidadi de navigai is àcuas frimas po nci lompi a sa pisca sportiva e amantiosa, de sa circa scientìfica finas a s'educatzioni ambientali e a is manifestadas e fainas sportivas, e puru promovit avaloru turìsticu, permissus po s'impreu de is arregortas de s'àcua. Cun sa lei, aciungit Rubiu, si punnat a favoressi s'amparu de s'ambienti e s'educatzioni ambientali, sa promòvida de su logu e de is fainas sportivas, turìsticas e de stentu, didàticas e religiosas, cun s'intentu de favoressi is fainas turìsticas in logu de àcuas firmas foras de sa temporada estiali. Sa mesura, a parri de Rubiu, iat a furriai prus sintzillas is fainas po s'impreu de su patrimòniu ìdricu cun intentu turìsticu e sportivu. In su traballu frimada in Carbònia, su trexi e su catòdixi de su mese làmpadas Carbònia at a cumbidai una frimada de su giru po sa seguresa in su traballu cuncordau de s'Anmil po promovi sa prebènnida de is infortùnius e maladias professionalis in logu de traballu. Su giru, partiu su bintotu de su mesi abrili, est una genia de caminu làicu chi gruxat s'Itàlia fendi unus cuatrumilla chilòmetrus. Su trexi, faciora is cuatru, su giru at a lompi in Carbònia, a pustis de essi stètiu in Bidda 'e Santu Perdu, e a is duas e mesu at a pigai is imàginis cinematogràficas in sa mina manna de Serbariu. Su catòdixi, a partì de noi oras e mesu, in s'aposentu po is cumbènnius de su Museu de su Craboni, ddoi at ai un'atòbiu in presèntzia de su presidenti natzionali Anmil, Franco Bettoni, arrapresentantis regionalis e localis, studiantis e autoridadis localis. Faciora 'e mesudì e mesu su giru at a torrai a partì conca a Portu Turris.